Nshuti bagenzi cyane cyane mwebwe barundi kazi mwiyandikije kuzotora mu mwaka wa 2025 mu ntara ya Bujumbura yagutse ndaramukije amahoro y'Imana. Nitwa Nahimana Dieudonné nkaba numwe ariko aritoza mu kibanza cy'umushinga amateka yigenga mu kibanza cy'umushinga amateka nkaba kandi nigenga muri ntara ya Bujumbura. Itariki 9 Rusama hariya Igitega nyiricubahiro umukuru w'igihugu irashize igikumu ku itegeko ritanguza ibihe vy'imiyamamazo kuba ariko barahiganirwa ibibanza mu nama nshinga amateka canke mu nama mpanuzwa jambo ya commune no mu bindi bizobandanya inyuma yaho. Rero iyo tegeko rivuga yuko kuva kuwa kabiri itariki 13 z'ukwezi kwa gatanu ariho imiyamamazo izotangura ku mugaragaro kugira ngo abariko baritoza bashikirize imigambi n'imigabo yabo. Uyu munsi rero ico kiringo cageze tukaba rero dutanguye ikiringo c'imiyamamazo aho tsomara imisi 21 dushikiriza abarundi kazi imigambi dufise igihe twizera bakadutora muri aya mabanga yo kuba umushinga amateka abaserukira mu gufata ingingo z'ubuzima bw'igihugu. Rero kubatanzi jewe sanzwe ndi umuntu yubatse fise abana 4 nkaba kandi sanzwe ndumwungere umukozi w'Imana mu ishengero yitwa Oasis Christian Center nkaba maze imyaka irenga 3 nkora ibikorwa byo kwigisha ugwaruka ibijyanye n'ivy'umuco burongozi nkorera abandi nkaba kandi fise n'ibikorwa bitandukanye sanzwe ndongoye ahanini cyane ivyo kwigisha ivy'uburongozi ivyo bita leadership transformationnel leadership de service. Ni kubera iki nahisemo kwitoza muri aya matora. Ubwa mbere nuko nabonye abashinga amateka twagiye turatora mu myaka iheze bamaze gutorwa tutigera dusubira kubabona baza kuganira natwe ngo baduhanuze canke batubaze ico twiyumvira ku mategeko agiye gutorwa mu buzima bw'igihugu kandi aya mategeko akaba afise ingaruka ku buzima bwacu. Ikindi cantumye nitoza nuko nabonye yuko ugiye kuraba muri kino gihe abantu batari mu migambwe ni benshi abo twokwita abigenga kubw'impamvu zitandukanye kuko amategeko atabemera kuja mu migambwe kubera ko kumbure abakozi Imana batandukanye badashaka guhengamira aha canke hariya canke kubera ko bahisemwo kutaja mu migambwe kubera kahise twagiye turabona aho imigambwe itandukanye abantu ikazana gushamirana hanyuma abantu bakizera. Abo bose rero barakeneye guserukirwa mu gihe hariko rafata ingingo kubw'ubuzima bw'igihugu. Nico gituma nkuko amategeko abitwemerera twavuze tuti reka twitoze nk'abigenga nk'ikimenyetso cyo guserukira canke nk'abaserukira abo bose bari mu mugwi w'abigenga no kuvuga batari mu migambwe kugira ngo nabijwi ryabo rishobore gushika kure. Rero twarabisavye amategeko abitwemerera hanyuma muri kino gihe tukaba turiko turatera intamboko yo kwitoza muri ntara ya Bujumbura yagutse. Ikindi cyadutumye nuko imyaka 30 iheze twakoranye n'ugwaruka. Turazi ivyifuzo byo gwaruka. Ugwaruka nigo rugize ibice binini, igice kinini yacabagize kino gihugu kandi akaba ari bo nguvu za kino gihugu mije n'iviterambere. Ariko usanga rimwe amategeko atitwararika ivyo bakeneye gushika ko mu buzima bwabo kugira ngo bashike ku ndoto kandi baronka karyo ko guterera mu buzima bw'igihugu. Ivyo navyo tubimanira ko tubona ko benshi muri bo naho biga amashure babura ubuzi canke ntibigishwe ingene bakwiye kwironderera ubuzi ngo bagire ico baterere mu buzima bw'igihugu. Ikindi nuko twasanze abantu benshi bemera Imana basenga nabo nyene bumva umengo ibijanye n'ivy'intwaro ntibibaraba ibijanye n'uburongozi bw'igihugu ntibibaraba ariko tubiravye duhereye mu ijambo ry'Imana turasanga neza ko ibijanye n'uburongozi byose biva ku Mana kandi abarongozi bava ku Mana kubw'ivyo abantu b'Imana barikwiye kuba abimbere mu bijanye no guterera mu bijanye n'ubuzima bw'igihugu cyane mu bijanye no gutunganya amategeko agenga ubuzima bwa murundi kazi wese. Hari impamvu nyinshi noshobora kuvuga ariko zikuru nizo zatumye mpaguruka nkitoza kugira ngo iyo migwi yose meje kuvuga ishobore gusekukirwa mu nama nshinga amateka. Ubu rero tugeze mu gihe cuko dutahura ingene dukwiye kuzotora kugira ngo ntihagirijwe na rimwe ry'umuntu ashigikiye ivyiyumviro dufise ryotakara kubera ko amajwi yose azobafise agaciro cyane kuri twebwe nkuko mubizi amategeko atorohereje abigenga aho badusaba ibice byinshi 40% kugira ngo umuntu ashobore gutorwa mu ntara abariko aritozamwo ariko ku migambwe ugasanga basaba ibice 2 gusa mu gihugu cyose.
kubw'ivyo biradusaba gushiramo inguvu nyinshi gusumba abari mu migambwe kuko bamwe banakoresha n'uburyo babasanzwe bafise bw'imigambwe canke bw'igihugu twebwe dukoresha uburyo bwacu n'interano yanyu kugira ngo dushobore gushika kuri iyo hangiro twihaye dukeneye abantu barenga hafi ibihumbi 700 muri no ntara ya Bujumbura bazoshobora kuduha amajwi kugira ngo dushobore kurengana muri rino higanwa ivyo rero nuko wewe nuwo wundi wese ari ruhande yawe umuhimiriza kugira ngo dutore wigenga na Himana Dieudonné ashobore kuduserukira mu nama shinga mateka mbega nibiki dukwiye kwitwararika mu gihe c'amatora ubwa mbere nuko umenya yuko ikarata yitora izoba isa gutya ni ikarata iriko abantu bariko baritoza twebwe tukaba turi ku nimero ya 27 iyi nimero ya 27 rero niho hari uwigenga na Himana Dieudonné murabona iyo foto niho uzotumbereza urutoke rwawe kugira ngo utore uwigenga maze ijwi ryawe ntiribe ijwi ry'imfagusa umaze gutora rero bizogusaba yuko uzinga ikarata nkuko babigusaba kugira ngo irangi ntirize konona ingene ikarata izoba imeze muzokurikiza imirongo ya seni iri nyuma y'ikarata kugira ngo yizinge neza maze umaze guheza kwizinga uyitware uyishire mu isandugu rimeze gutya hanyuma umaze gushira mu isandugu ijwi ryawe rizoheze riharugwe kubw'ivyo rero turasaba yuko mwitwararika kugira ngo ntimuzosamare mu gihe cyo gutora kuko muzaba muriko muratora uwigenga muzaba muriko muratora uje guserukira abigenga batandukanye kandi uzobugiye gutora umuntu uzi mbega je wontora kubera iki kuko nibaza yuko muri kahise no mikugana genda akora ndafise intahe ziboneka yuko nagizo mwitwariko cyane ukuzana umuco w'uburongozi nkorera abandi kanatsinda umwaka wa 2018 yari cyubura mukuru w'igihugu Petero Nkurunziza yarampaye kidari cuko ndi intwari mu bijanye cyane n'ivyo kwigisha ivyo ugwaruka ivyo ntivyaje gusa kubera ko hari izindi mpamvu nuko baravye ibikorwa twagiye turakora muri kahise maze bakabishingira intahe kandi nibindi mu bindi bihugu bitandukanye nagendera nk'ubushimwe bushingira intahe ibikorwa twagiye turakora murazi yuko igikorwa dukora cyane cabaye cyo kuzana abana mu ibarabara bagashobora kuba abantu babushitse bashobora kugira akamaro igihugu ndetse bakanaserukira n'igihugu mu bihugu mu mahiganwa mpuzamakungu muri Brazil mu Burusiya muri Qatar bakatera iteka igihugu rero sindi umuntu nje kubera ko nje kurondera amaronko Imana arampezagiye ndafise ivyo nkora ndafise ubuzima bw'umurundi wese atacu novuga yo bari ko ari doga mu bijanye no kubaho ariko nukugira ngo shobore kwitangira umwe wese muri mwebwe ashobore guserukirwa sinje kurondera inyungu zo koroherezwa mu matagisi canke ibindi kuko ndasanzwe nkora ibikorwa kandi byose ariko biragenda neza gushika kuri uyu mwanya ariko ico nifuza nuko nzoshobora kuba mu kibanza aho nakira ibyifuzo byanyu maze ijwi ryanyu rigashobora gushika mu ngingo ziko zirafatwa mu buzima bw'igihugu reka rero dushire hamwe twese nituje kugwanya abari mu migambwe umwe wese azotora uwo yiyumva mu mutima ariko icambere gihambaye utoremo umuntu uzi yuko ari umuntu ashobora kuguserukira bikwiriye kandi ko afise intahe igaragaza ko yabikoze no muri kahisi nagomba gusaba n'abari mu migambwe ntikibuza yuko ushobora kuntora kuko umugambwe urashobora kubashitse ku ntonde zabo abantu 2-3 ba mbere wewe ubona kutimvamwo ko badashobora kumbure kukubera vy'ukuri abashobora gushikana iciyumviro cawe kure ntaco buza kuntora naho uri mu mugambwe ko nibizoba bisiguye kuvuyemwo uzobandanya ukora ibindi bikorwa vyo mu mugambwe ariko nanje nzoheza amenye yuko iryo jwi ryawe watanze rizogira akamaro ku bwa bose kuko nitwamara kutsinda aya matora ntituzokorera abadutoye gusa nizokorera abanyabujumbura gusa murazi neza yuko umushinga amateka abari igihugu cyose reka dushire inguvu hamwe cyane abigenga dushire inkomezi hamwe dushobore gutora ubigenga na Himana Dieudonné nk'ikimenyetso yuko abigenga natwe dufise ijambo muri kino gihugu nkuko n'igitega igihe bari kwatanguza ibijanye n'ivyo kumenyekanisha mu matora bampaye ijambo guserukira abigenga nkavuga ku izina ry'abigenga kandi ry'abayiteka ubwa mbere muri kahise ku Burundi aho wigenga aza akavuga ijambo kwerekana yuko nabo nyene bafise ijambo mu gihugu Imana ibahezagire tuzobandanya tuganira muri iyi misi yose tuzobagendera muzobona ivyo tubashikiriza mubishire ku mutima ariko igihambaye itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu muzozinduke
gutora uwigenga na Hemana Dieudonné ku nimero 27 kugira ngo vy'ukuri twinjire mu Burundi buhire aho umurundi wese aroraniwe muri vyose no mu kibano. Imana ibahezagire.